Tutunu angin dihamu akamanami on berlaku tusudi doon ulah unsari matua saur matua mauli bulu merdalan pisona gajang dohot uka hubung adong do pengecualian molo adong anak ni ina tahun na manuduti mangalak buru di tulang na takas odang di patupa. Horas madihita peparan putar raja sebungan selalu turpuk nama rojatu sena bolak. Tahu duti ma muse panorangan ni materi ima namar goar ulaun ukap hobung dohot pasahat piso nagajang naso di patupa di ulaun sarumatua. Idia do mardalanon jala ijai dia do di hatahoron mardala do manang daung. Jadi asa takas tahi payutihut panorangan ni narasumberta ima amata situa sialoho boru nirajai boru siagian opudepen alani pinasaha ma tuamai melihat godang ma horas madihita. Ya. Oras manihita peparada puta raja silai sabungan sualu turpuk namar hojahat tu silalahina bolak. Ya. Obar tu materi dari pasaknya mata prorok makin ima taringot ulau uka hubung do pasak pisona gajang di dia do di pamasaon jala di dia do naso di pamasa. Adorang so masuk kita tu materi panak kasion ra di parsiajarata di ari-ari nausalpu nungata kas aharo pangatusion uka hubung do aharo pangatusion ni pisona gajang. Ya. Uka hubung on diulaun sari matua manang ulau saur matua manang ulau saur matua mauli bulung di patupa uka hubung molo sada ina nama rujung mulu tutu paramanda manang anak ni ibotona oddo namangido uka hubung. Buasa di patupa uka hubung ala inaido nama boto sitio puro molo istilara sitio puro marang molo di agama di Alkitab ido ko juara bagas no bendahara ido juara bagas ya juara ido nama boto totunu agen ina taud nama nipan akar tanah. Ya semalna meluka hubungan ahamana buri masuk hubung. Dari itu tentu akan barang-barang na berharga do kan. Contoh hepeng, emas, akan barang-barang homitan. Ido na arong di bagasan hubung. Isena mariopon tentu ina. Marujungolo ma inaon. Dari itu berarti ulah-ulana marhite-hite paramanda manang na anak ni botona dipangido ma uka hubung ima sikpanan ni na buruna tersoni dote nah dan pola bagas paturan nami molo pisona gajang om molo sada ama nalau guardi ulauri sari matua saur matua mauli bulu dan gitu tutunu angin tulangna mangido ima pisona gajang dah salah dah dangadong unang tado ko piso-piso na gajang dah dangadong piso-piso na gajang
Orang salah. Pisau-pisau gajang. Dengan dong, dah. Nah dong, pisau na gajang. Pisau na gajang. Buasa tulang na pasal magido pisau na di gajang. Pangatusion na ba ditikis orang na beri naon. Dipasahat tulang nama pisau na gitu. Dirabas na akaluaton na julo na gitu katanon. Dirabas iswani ma gudang martara na gitu. Marujung mulu mau. Waktu pangidon di tulang nama dia mah pisau nahulea ni amang hasil hon jala berengeng do gudang do akka artam hasil ni pisoi ipangidon tulang nama ido filosofi niya te ido sa tulang nama ido pisau na gajang ang pisau na gajang husido filosofi ni dah nah tetunuangin dihamu akka manami on berlaku tusudi doon na ulaur sarimatua saurmatua mauli bulu mardalan pisau na gajang dohot ukahubung adong do pengecualian na molo adong anak ni inat taon na manuduti mangalap buru di tulang na takas odang di patupa uka hubung dang di patupa uka hubung asa tama uto dagi dang di patupa uka hubung buasa sunguni alana main na doon nagabari paru main na manuruson kesinambungan di keluarga jalari kok do ima isini hubungi nalaho haporluan ni yana kunnon main naon nagabi paru main naon tu ari-ari namangihon nalaho parmuduhon dadak nadi palumehon ni tuhatta tu nasida ido dah asa takas tabo to jadi sehari naik molo adong anak ni inat taon na manuduti mangalap buru di tulang na takas ondang dipatupa uka hubung dah asa tengok tiap mangda oke mungkin maralo do tuhat tabi ala ima bolo aturan di paradator dihita ala patak soang-songoni molo amat tahun na marujung nguluon dangido status sarimatua saurmatua moli bulu inatai apala buru ni tulang na takas do buru ni tulang tu takas on dang mardalan pisau na gajang asa takas tawo to ate mangda nah jadi di sido molo mangalap buru ni tulang takas do ngatakas tawo to sada dang di ulaon ima ulaon parhusion marhatasi namon itu kan dang mardalah titi marakup dang adong ulo sadari itu kan itu beda na molo mala boruni tulang takas songon itu molo marujung ulu haduan berenau manang helanau dang itu dang dipatupa dang jalon nai tulang naon ima tarsongot pisau na gajang ala nung manuduti bere naon tunasida ate mangate tarimara nabu di patorak kami taringot di dia do patupahon ima uka hubung pisau na gajang jala di dia do naso patupahon ima uka hubung dohot ima pisau na gajang dan di patupa mungkin alai dalam bentuk lain mungkin didokon manong nasi palasoha manong dia alai sarupa deh dan berdala titi marakup alai dalam berupa nasi dan didokon titi marakup alai tongdo di padalan alai na takas dan di patupa
kahubung dohol alha pisunapa nagajang molo amatay molo inatay nangarong kahubung tarimara naburi patorak kami pinasa matuhamu ate dia dong panorangion namin na orang takas asa marhite-hite na marsipatariasa kita gabi pamorahon pahat tasyota buti mak pinasa papertigal tuamu Ya, laporan narasumber bahwa Hukum ini mengenai status ini ulang lah. ya Kalimatua, hormatul mau dulu. ya Ya kadang-kadang memang mau binereng, darum kerana alai kita arom kaubu. Nah, jadi mau arom mah sada keluarga. Usaha ini mah alai ulaun mengirutangian. Nate makar Mati makar, alai kerana tajir di rumah pengusaha. anggelin Buido tulang non mandam dolan mencaro hukum mana tu? ya jadi mau lihat ya kita kan makatai di para datodok itu kan takas molo di ulau sarimatua sormatua malai bulung di soto di patupa ima ukahobung molo inaido ma boding molo amaido na boding di dokoma pasa piso na gajang ale anong nakin kasus status ni namodingon mate makar do guarni ulau ni ima mardalan dabulun manang magido tangiang inna dagido. Nah, di markup on gawe sarimatua manang saurmatua mauli bulung gawe mardalan marison ima uka hubung manang pisona gajang. Nah, sonari tergantung tunasida doinon di hasil tonggorajai. Molo makatai kita secara normatif molo namate makar mah. Molo mate sarumatua mas sarumatua alai saya dong do akta faktor-faktor anomali dan gitu basung dia kesepakatan di Tonggoraja borgini laus ido adat aturan nomor hataraja do inon gabe do memar Tonggoraja ido tong alana molo mate makar do molo di kita mo parano putar raja sila samuan solo tupu di dokko nomor hataraja ale di roba hong gabe mar Tonggoraja alana status ni namun dinginon diangkat siap mate makar gawe mate sarimatua manang saurmatua manang dia manuang ini ate jadi molo disuku kamu menghatai kita secara normatif ni adat ya kalau mate makar mak dengan dong isi nomor dalat tur si pangano dengan dong isi mardalan ima so ni dokon di amat teman ketuan ima nakin uka hubung dohot molo inainon, molo amainon, pisona gajang. Ya gitu. Alai adong aka faktor-faktor pengecualian, bah. Terserah aka raja-raja nado nomor Tonggoraja molo ditulupi doi. Bahwa tah. Dangadong pangalo dos nitahi. Gudang laut dos sidoro sebenarnya saud. Apalagi molo mengalidak konda gudang do kan isina solo hepe. Itu kan? Alai molo makatai kita secara peradaton itu tidak tepat. Tersunguri malus na bidang pula terlalu berani kami bentukkan salah doi marang sitong doi ay molo ido na disepakati ditiki na marhata raja diangkat gawe martonggoraja jadi ditulupi na torok terlebih hula-hula na dohot tulang na mau diapai tarima ra nabu manusia teh ya arong rume ya Mungkin mengaku orang ya soal dan juga bahasa si tahun setahun kedua mau dulu ya Allah mau lawa matai di Gajang ya mau lawa matai buka umum salah satu dari dua perjuru ikon hadapat karena perjuru sampai juga perjuru ini buka umum doh ya bisa negara anak bui do di akhir hayat ina di gona dolau juga hondola do ya jadi mau lihat teh
Adong hata nama dokon ikon inatayo parpudi kala moding baru mardalan sudah ke hubungin dadang itu, dan kurang tepat, dan kurang pasalah kurang tepat. Artinya salah satu di antara nion na moding, molo amang itu na moding perjolo berarti mardalan piso na gajak. Itu. Iya. Molo inatayo na perjolo lao, dan itu berarti mardalan uka hubung. Alay adong marpangiduan sian bonan di hasruton molo amatay na perjulo moding nangido ipangido piso na gajang hula-hulay iyalo si bonan di hasruton ima mole ate matulang sapatas na do nekosoni alay mangulo do pe inanamion perlu pe piso na gajangi pature-ture honon dingoluna kan itu no ya hata na ele doita so nina sebaliknya molo inatay na perjolo merdalan uka hubung ali mangulo do pina amatay na gido bah malo ni hasutori mo na ri hasutori mo mga gido mangelek tangido mangelek magido tu hula inon bah napatas na dari raja nami tulang hamuna magido si pangido muna ali ala na mangulo do pina amatay perlu do pe isini hubungin ala ho pasari-sarihon nion amaton dingoluna di ujung na pehaduan pasaton na pasipopon nami pangido muna itu lang itu songoni dan gitu ale molo masalah saya kada diminta memang iya molo ama itu na moding merdalan pisan na gajang molo ina itu na moding merdalan kahubung dan itu mulai pangido jala hak ni hula-hula do tulang do na pangido inon alay malo ni hasutan imo mangelek itu rang boy Jadi molo adong acara manang pulau ketemu manang pada itu nama piso na gajang pada saat udah usia kemudian anak-anak di Batu Kau. Oh ya. Kalau nakingan pas saat itu sudah gajang tulang na biasanya mulu sahala na mulu kahera di dimulai usia tulang na kemungkinan tulang na nggak dimulai di delegasi tu anak-anak soal nakingan keparaman ya udah dibotona orang naik ke keparaman dong mulai ada itu mulai ada dia mau udah di sekretaris ada sekjen suku-suku na berjolo na kiningan inon sa di dia di pasahaton dan gitu somal na ipanakko do hula-hula inon tu bagas somal na itu adat alay dan adong nomor 2 itu stiroha ditik kinaman tunggorajai dan gitu so dia pangiduan di hasruton inon mangelek ma ditiki pasahat to dung sayan no di pasahat tamu raja nami aka si pasahat to muna hubar tu ada nyoputta si jolo-jolo tubuh do aka ulus solong lah sroman no disiman non rohami mendapat to rajai adong soni dan gitu dos stiroha alai somalla dung sai si ulau ninon ipalak kok ada sai dan itu acara umum bersodak ko hu ambulan ima si mangarudopi ipalak kok mesti hula-hulai dan itu di sini ipalak kok ate mengudah ate nah dapat dua mulu nangarong be pala tulang dapat anak itu tulang nah kan horong di tulang dan uang langsung di mana apa udah? Ate, kenapa ate? Amat tapari si sonon. Sahali manukun dia nage besi pikiran tuh non. Iya, beha mau dah. Mau lihat yang masih ada rasa. Iya. Nah, saya ada suku-suku. Iya. Tari waktu pisau nagajang. Iya. Dalam bentuk adong go fisik ni pisoon Iya. dongan ni adong
dongan ni Rupiah ada. dolar now, efek now, Oh ya. Ya. fisik ni Ya. isoon, Oh. sian dia do, sian asu ukut Ya. do, Ya. ima sada parjolo itu sukun. Songon napa kokon hula-hula, Anak tulang dong sipul acara. mapasahaton ulos kolong na sida tuak kaberena penopar ni na tua-tuaon. Di sido laos di patupa panakokon hula-hula sebelum borkat si mangarudupon Tuh dia. tu udian. Ya. Boy do songoni, Ya. kasongoni masuk ke suku melere. Mau lihat dia mata paresesna bete, paresesna si boto turpuk, masih tak kasih botok ke situ anak tolong. Buat di pisau-pisau itu hanya idiom pisau nagajangon, idiom de kiasan deh. Bukan dalam bentuk fisik, itu namanya pisau. Artinya nggak lihat pisau itu ho, dah gitu. Paula menok kuau alai dalam bentuk pisau dalam bentuk hasil loh. Berarti dalam bentuk wujud rupiah, manang dalam bentuk natura yang lain. Dan gitu, manang na jabu, manang na horbo, ya silahkan aja. Warna pe ali ini pisau nagajai, pisau nagajai non istilah idiom de kiasan deh. Artinya, lihat dia, nah hulian ini selilingon, nggak menghasilkan. Lihat kuau hasil nih, imarti kasarna. Ali dalam bentuk adat idokon mah pisau nagajang. Dang na pisau iilean, neku dia pisau naik. Alai dalam bentuk hepeng materi. Nah, ate hidup pengatusyon na. Napa dua nak kini ngani harus nak kini. Oh, ipanakot dah gitu. Kan hudok nak kini ngana julu. Dong saya sudah acara berasoborkat tu udia si mangarudopon. Ipanakot mose ima hula-hula do tulang sejalan don. Dan gitu. Di sima di patupa. Adong do songon si matuaku. Dung mula sianudian. Dan gitu baru ipanakop mamusion malah cara maringgan merdala do so turu-turu si pangano merdala so ridek kan agak repot alani do no anginon unang pagajagajak asa unang pagajagajak prosesina mangelek mahasutoron ditiki raja nami tulang na basa dong saan no di pasahatamu si pasahatamu na hobar tu adat nyo puta si jolo-jolo tu tentu saput manang tujung dan gitu saput manang gitu manang tujung dia man wangin dan gitu so ni nang parbu ini holong mula tu habi akapinopar ni dainangon manang amangon dan gitu laos di siman non magido tiki habi roman dapat teraje pasahaton ima tarsongon uka hobung manang pisau nagajak molo satulup do hula-hulai ya dilaksanakan. Ale molo hula-hulai manang tu lagi daun. Ikut panakokon muna do hami tu bagas muna molo indah ya mau tidak mau kita laksanakan. Dan gitu, dos niroha. Dan gitu, gitu. Kan nama ngelek. Mangelek pun halusnya kan dua. Ya atau tidak. Molo ya laksanakan. Go ahead. Ale molo daun. Sikop panakokon muna do hami indah. Mau tidak mau kan hak tidak sida deh. Songoni do misalnya buka tujung. Soalnya kan ipanako dong dako si mangarudo pinon tu ambulan ipatupa ulat buka tujung. Kan ima mangelek kita tu hula-hulai. Ale molo hula-hulai daun. Kemula senudian do indah. Mau tidak mau, ungai alami habis amang udah nih. Amang udah manigresi ya. Dan gitu, mula senudian baru ipatupa buka tujung. Mau dia baik, gua na pena mangelek, memang itu prosedur na. Nata untuk menyederhanakan maka ketika di pertikian taelek mak, taelek pengertian. Ale mulo dan ngolo hula-hulai, ya mau tidak mau ujul mula senudian pe, kasih patu pahamin na. Ya. Apalagi mulu ke hula-hulatan naro asli do pesian muna pasogi. Idia oleh misalnya
isi nako si mangarurupi huam bulan tori patupa uka tujung dangole pada memandangole mulu asli rupina tua nasihat kita nang itu alai dan arong dapat dua hodus neroha sorry barat ya oh ya Nah dia jalan dilaksanakan sikat ni kemudian langsung dibaik do bisi pisau. Oh iya. Dokter. Jadi udah suku-suku orang itu setelah di tulang nami umat itu dapat jam nang pinasapak muna. Oh iya. Itu dari muna. Oh iya. Jadi bang igil do musik itu lah tapai kamu. Oh iya. Ya, sama ni bu itu sama ni. Jadi boleh hati mak, dang itu. Moloi amang bagi ide kearifan lokal doi. Dang itu. Dakko ini salah, hudak kondisi tong alai. Adong do kearifan lokal ini. Moloi dakko pisona gajang. Laos doho pisonaon di paulak dang itu. Ipaulak itagi. Dia pisona ni leko teki mangulon. Mulai do piso. Do kulep piso gudang artana sudi. Polak kamu pisoki. Do hasil lain dah do kan? Dan gitu, oke. Onggoy kira masalah kearifan lokal doi kita hargai. Dan gitu nang boy do kalau tak salah nang badau. Molo mangigil biasa do yalan ai bereng. Lek kamu misalnya X rupiah, ape pakai rakon ni lekon berekon akan amora do dia tabai inna biasa doi. Barga biasa mangigil. Warna apa mangigil? Boy lian, boy daun. Dan gitu, alam mo nagilek kamu kebangatan warna pe. Iya, mamora do. Dan gitu, artinya, hula-hula do tulang apa ibu do. Dan gitu, si pengidon na. Mulna pas-pasan do suarong do, pengidon na. Mana bebi beron na do si sangap itu na beri na. Dan gitu, dong ibereng do, adong hasil lipisoi. Mau teringotinon kearifan lokal deh. Alim melo son di pangarat tuanot do hilana suarong dape mardonga piso di pasar ima ke hasil nak manang rupiah. Ate, anong dape? Ya. Ya. Terus. Ya. Pisona gajang. Guru pas tuh di si Mangguru itu langsung tuh naik tuh Ambulan. gue dilaksanakan dari Oi. alai guru mah gimana kok pikir berarti mana dari sini berarti manuk mau juga berdaya lebih sobek itu sonon. Molo taringot dung naik kok si Mangarudo pinon tuan bulan di patupai daun. Cang dalam bersih pangaron di sini. Ale molo dung mula senudian. Molo doko kula hulai dung mula pesenudian panakok kamu hami hubagas munaina. Berarti bersih pangaron marisi. Jala hula ipe pasaton nama alini turu si panon imadeke si muru doko si tio jala marah cara dingkat do di si yang muda. Iya. Jadi ada dua cara tulu kan sada. Nakin ditiki dusai pasaton akka si pasaton di hula-hula hobar tu ada ruh di habatahon mardalan ulus solo pro mahalako pasaton piso-pisona laos disima di pasahat pisona gajang manang dung di pasahat piso-pisona laos disima di pasahat uka hubung masalah proses naparjolo napaduahon onggoedang pola masih pangarokan napaduahon dung nakok si Mangarudo pinon tua bulan di panakok mesti hula-hulaon holan hata gabi-gabi do di sino dan pola masih pangaron alai mulai dok hula-hulaon do dung mula sian tapataru nion berenamion tu ingalan na parpudi dung saat kita tu ita hujabu isi peasa panakok kamu hari inna berarti si kemar si pangaron medisinon jala tulangi pe pasaton si pasaton na ibadah ke si tio de ke si mudururu jala bahasa atau si gabi-gabi medisinon akahata togar dah jadi orang tulus kita
Mau lihat ya Pak? Adung dulu Pak? Enggak? Oh. Iya, iya. Iya. Jadi mulai itu Allah. kalau isu naga itu pun tak selalu pada untuk ramah-ramah Oh iya. Terus. karena di bahwa laut orang bulan-bulan hujan adalah yang itu ramah-ramah Iya. karena dulu dekon Delakon. di pengiriman. Iya. Kedua pun masalah nomor begini. Karena nomor begini orang belakang Sarimatua atau Saur matua Hormatua. malu. Kira-kira keuntungannya digelarnya ada keluarga. Karena orang tua mengusaha dunia baru Sarimatua sampai kadang-kadang mulai sejak akhir Allah dewe nego aturan menentukan rakyat itu dewe tanah kosong dewe tua Sarimatua. Nah, kira-kira ada keuntungannya kepada Ya, kedua ate napar jolo, walau si majolo suku-suku di napar pudio nate. Masalah status di salah namuding dan itu status. Molo status namuding kan prestis don untuk akak keluarga nanti dari kona kan itu kan prestis itu jadi harga diri menyangkut harga diri dong. Dan gitu dialah dong sifat pauna. Kalau udah halak sa sitong na Sarimatua gawe paturun gawe status magino tangiang na gitu kaundot aringot nalaw sifat pauna. Jadi on na menyangkut guardi adati jalan menyangkut prestis doon. Kalau udah terus ituan natolok gitu. Nian kematian yang paling ideal yang diinginkan oleh orang Batak yang paling tinggi adalah saur matua. Molo perong saur matua mau bulung, mana saur matua bulung, tapi dah saur matua mau bulung, do saur matua bulung, beda don. Molo idok ko saur matua mau bulung, dangarong ianak konna nama dului. Dangarong akayanak konna pinopar na nama jului. Ya, ima idokon mau bulung, ale molo idokon saur matua bulung, arong nama jului. Ya. Ate, be apa tiba ilmu kon? Ayo, dah, Ayo takas ate, hal prestis. Jadi molo idok ko permanu-manuan sarupa di dosio. Molo amat tainon na lao berarti merdalam ma ima pisona gajang. Berarti hula-hula ipasa ma permanu-manuan. Sebaliknya, molo inatay na borhat. Lao, moding, merdalam mau kahubung. Berarti tulang majalo permanu-manuan. Adua P. Berenaon moding baru madapot pisona gajang mana kahubung. Ido permanu-manuan. Dosion. Alay, sa unidokon niya manguda amane opo aletea nakin. Apantasna ipangido hula-hulaon. Moding may tona. Dangido, Romanyon, ipagido mau kahubong. Manang, moding maberena, roto langon ipagido, ima, piso nagajang. Mangelek mahala ko. Adwa peraja nami ala narikot dupe adong mangulo dupe ama namyon manang ina namyon. Igat ti mau gawe pamanu-manuan. Ya, dah. Nah, Itu ada pertanyaan dari enggak? Karena dulu ini dia Oh iya. Dari mana teh? Oh. Terus. Ya, terus. Saya pertanyaan deh. Iya. Pengalaman dong. Iya. Jadi motif mah nembur. Jadi kalau dua dong. Iya. Bicara apa sama luka hukum. Alek mau biasa kan saya mau dipasakan. Alek orang hukum mau dipasak. Boleh. Ya. Kau hukum deh orangnya.
sitong na mulai ate mana isro na boding Naburur. alay ile ko amo ka hubong na gabi hauma sa hitong na diyan tasorot do da molo o ka hubong na anong ibaga sa hubong ido nang mungkin hauma anong ibaga sa hubong kan ay do kan biasa na molo na masatop hauma piso na gajang doi dah gitu alay dah gitu danga dong nama dua idos ni roha dah gitu ala di balga ni roha na uka hubung alay pasat kami mau dahaw berupa haw main na taruh nama raik dah gitu kan taruh nama hiang bah danga dong nama dua idos ni roha ala na yuluh kamu malolo do kamu isinya salah kan dah ada yang salah dah gitu mulai dokon uka hubungin on ingwetor kami gabi hau main dah ya kenapa tidak dan gitu alena jelas yang uka hubung sa sitong na ahadon na bui pemasuk hubungan alay molo misal na igati na kiringin on gabi hau ma tur mana hau na mana maraek ya molo dosro hamuna jalayoloy hamuna isi nama duai dus ni roha itu dam salah dah ada yang salah itu daripada kubur do mobil leh ada nama teh kubur do mobil leh kan saya ada kan orang negeri ibaga mobil leh kubur langsung pakai keren ya kan cuma mau nama ngului pasar langsung di mana teh ya mau lihat pak ada belum ya apa teh langsung dulu jauh siap jadi mau lihat pemerintah itu persiajaran atau berupa orang yang tabur gino hingga kita diskusi asmono maria gabi pamorah ora ka pangatosyotta mau lihat mariamu salutna ka mangudakku marsanga batuata marsanga mau putara jasile sabungan marsanga para kita po para putara jasile sabungan solo turpuk namar hojaku silalahi bolak horas mari kita